put up the 40-meter end-fed half wave, and I'm going to try and put the Pixie on the air, see if I can make at least 4 contacts for a valid SOTA activation. So, hopefully it goes well. No solo tienes que desear recuperarte. El tratamiento de COVID-19 ha avanzado mucho. Si buscas tratamiento en los primeros 5 a 7 días desde el inicio de síntomas, medidas como se multipliquen COVID-19 con los últimos avances en medicina. Este es un mensaje del Departamento de Salud Pública del Condado de Santa Cruz. ¿Sabía usted que la bahía de Monterrey comienza en su calle? Evite la contaminación en los desagües pluviales para proteger los arroyos, ríos y el océano. Mantenga el aceite de motor, basura, residuos de mascotas, productos químicos, pintura y colillas de cigarro fuera de los desagües pluviales. Sus acciones protegerán nuestra fauna silvestre y ayudarán a la bahía. Motocicletas, el show de trocas Hot Road, entretenimiento en vivo, preventa de con la tricolor al 83520. Well, it was a mostly a success. Only made 3 contacts in about 10 minutes. Transmitter went fine. Had to listen to a bunch of Mexican FM radio, probably from the Salinas Valley somewhere, just right on the other side of these hills here, where the fog is. But you know, got up to Seattle, and this is San Francisco. I'm not sure where he is, but pretty good.